Lau fionga ele whangawhitalai e tula ia maleawa. Lau tala fo I mani whai te solituina le pa ia maulunga le palemene le nei tai au. Se sao fo ele nei tu malo tula fono tau whaofi. Ia au se launga mua o se upu whatau pou. Nei fo iusu ngā fono. Ia I le mai ai o le whainga whiringa le nei tu malo e whawhitai te le lau fionga mo le awa noa. Ua tala nai uto le tūtanga le wāloa. Seu fo I le fuoli. Sa veo lolo I nei le seunga. Sila sa anga ma mata lupe le malu tau e o le palemene le nei tai au na liunga lua. Ua momoli la palapa o malo. Tato foi le niu le tua oi. Pio na sao noa e lau fionga le fonga fitalai tai au solo. Tātou vāta puia. Ma le mata I sau. O le tua soifua. O le tua tolu tasi pa ia. Whawai papa leo sa moa. O malie o, malie malo, pāwhitai. Mo moli manuia mai soifua lau panemene. Mai se si o tātou atunu, le nei tai au tato amal tai au manino. Ia uane iai tātou. Uane o tātou whaoa le vi ingo le tua I tu mau. Lana fio o le whaavavau. I le toe whalo ina lale, a whaloloa pe la lafo foi o savili. Leo ta oto le au peau. Watu e fo il tautai na ua tau whaipu ea le o wheloa ma le matila. Malu maunu te seu. Sila saanga fo I lupe o le tai au. Ma malu tia whau nei. Leo wa sani wha manuao le whesila whainga ma le malu tau e. Ia mau lungo le fono usu a Samoa. O le sau whainga wa atoa I eiti o le tautianga. Ipa ia masa o Samoa. Wa atoa li o le masina. Ma mamanu so titi. Samoa ai. O eo le ia I vivia. O le maa ve ave whaalanu ngata e le so ona wha ngota sa ngole ngole iei se tautai. Tau ai na o wha poi poi tu vanu. Iau pa ia mau mamal. Whai ngata lau ta poing. Tulau na o pa ia whaalitala le lei. Ta poinga ta talo ta itai o e kalesia. E pa ia lau whai ngaluenga ta tofia le atua. Tala whauto I whatawhai taulanga keo isi ano I fia. Sa mo nei mātunu I whafu. No manu. A wā whaiva o sa moa mana whai ngā malo. Ai maise le nei pāle mene mana o puwhai. Turauna le tāpo inga lau fionga leo ma malo le malo tu tō tasi o sa moa. Lau fionga le tui a ana. Lau fionga tui maleli I whano wa le toa sua lau vi le lua. Malau masiofu. Tulau na au tau a fionga I sui al fono sui tau fia, ma au tau masiofu. O fio lau a fionga de fong fitalai o le mot, le sui fong fitalai. Fio lau a fionga ili taitai o le malo, lau a fionga ili li panemia, sui panemia, minister kabinet, minister lang. Fio voi lau a fionga ili taitai o li tuangai, sui taitai ma sui mamalu umo le nei palemene. O loutou pa ia ma le mamalu o lupe lava na wha ia mai le fui. O usu fono filfilia sa moa ilana fono usu ma upu whai o malo. Tulona lau a fionga le whamsin sili. Presidente le whamsinonga whanua msoafa. Pasenga o whamsino ma le ofisa le whamsinonga. A fifio au tau a fionga I whaululunga, ma pū lenga mtanga luenga mwharapitonga, business tu maoti al tātou malo.
O pa ia whaale tala le lei, ma pa ia ta whatolu whātaua ngai o malo. O lo ta ui e ma malu whaaleanga nu o Samoa i ona tu langa whalu. Ainga ma lato tama o tama ma lato ainga. Ainga o nofo. Ainga o papa, ainga o e. Ainga o tupu, ainga o tawhaiwha. Alala tai tulu toa ainga whalu polo to finga. Songa tu mua ma pule i tu au ma latau. Ainga le tai ma le vaa o fonti. Le vae al whala oto. Tāpo ainga tutuila mamnua. Fio le kovana, le lutena kovana malana au fono. Fonga fitalai, ma suia mota e lua. O ma malu lava ia. Wāre whaleanga fulu, sua ma le vai whanua fō mai tulang. Tu au ma latau. Sa ole msale au mua. Lau niu sa e lua. Fio fo e le lau amtas, whātui o le motu, alala tai tō tō, whale ula, opu le manua tele. O pa ia mau mamalu Samoa e afu o mai le tai sama o le tui manua. Se ia pa ia malai fono i filim pul tu un tau ilo ai malo. O pa ia lava e mai le vavau, tu mau e o le wha vavau, tu lou na lava. Lau avionga le fonga fitalai. O le aso ma le wha moe o lau pānmena. E mua i fia wha leo ina le ngang wha fitai o le nei tu malo. Tāpua inga Samoa. E meise le mamalu o le nei pānmena. Au alo whaiva le nei tu malo i lana whainga whiliwhilinga. E ala le pālota lai titi ni sei mawai atu nei. Ao se tāpua inga mau fo. Ao whanga solo le sa ili fofo le whamasinonga. O na la ngase a malo lo whea ngai nei ma le nei tu malo. E la ngona le whatau wa. A e tu mau wa a le whatua tua i le tua. O ia e tu atasi e outou whinga. Whawhitai sa moa i lo whapalpale mai. Manatu ma talitonu le taofi. O lau tāpua inga, ma lau tatalo, o le ata oto ai i anga tonu. I le fina ngalo o lofo le atua. Ta wala mai si whai unga le whamsinonga ana tō whinga mo le nei tu malo. Ia, si o tu malo pe lewa i monga tolu, se teimi muli ane ua whi atu. Tāpua i maia, whai so tātou sao ia manuwau, e ala il tu la fon tau whaofi. Whatau ina tupe u forsi e nei le moto. Lau whionga le whonga whitalai, fi whamau ina le ngang whawhitai, whamalo le nei tu malo, whainga malo, lau whionga le pānemia ma le kabineta. Mai se le whionga le minstau tupe, te pena ino le nei tala le tupe. Mai se le tūlangolo i nei le tamau ainga sio tātou atunu. O nā tina. O se ngā luenga, tele le ne ngā luenga, peo na masani e tau sanga whaal tupe tai tasi. E le tasi le lua masina e tau sanga atoa, matai tūm tau fuafua, tau sa ili, tā pena i awa unanga e se ese al malo. Mesel tamau a inga ina i eta oto mai so na atoanga, le nei tu la fono tau whaofi. Wa se whato whala inga le nei pāle mene. Alo ina vole ngang whawhitai man whamalol whailau tusi o tupe, pulenga man mtanga luenga tupe. E meise o whaulu lungo mtanga luenga whalapitonga, i tūtino umo le malo ma paanga. E tofu sao le tapena ina o le nei tala o le tupe. A malo whawhitai ngā lulue. Lau whionga le whawhitalai, e le umis folsanga. Nā nei vaenga e lona au te tele. O manatu e fia whaadi e se manatu le nei usunga fono. Whawhitai lau whionga le ministau tupe, folsanga manino. Tūlanga le tātou tamau ainga. Peo na taoto mai le folsanga. Whamauina le si tia at whātesi man lopa sene. Whaiunga le tausanga lua o, lua wha, lua lima. O loo whaali manino fo i le talo le tupe. Le tu iti itia, o le tamau ainga,
i tausanga wha le tupe nei a ngai luma. E leo se tūlanga wha le tonu le tāwhi o le nei usu ngā whonu, manino tūlanga e peo na au mai. A le tūlanga tā ua lau o whiong. O leo o wha tau to mai e le whionga le minsta, me se le whainga malo. Le tūlanga i le ta iala mo le lumana, o ngā luenga mo le atina. Puipuinga e le ngata i le tātou atunu, ma le tātou tamau ai, ai fe soa soana. I le una ia pea o ngā luenga, mo le atina e o le tātou atunu. Mai tau ina foi, tūlanga leo tātou ai tālafu, e mesi foi tūlanga i le tau o loa, po le inflation. O le wha ilo lea i le tūlanga o le tau o le soifonga, po le cost of living. Mai tau ina, o lo wha au pea ona tu i tia ia vaenga. Ma o lo wha lia i foi i le tūlanga le leo le tongi o tātou ai tālafu. Wha mawina foi i le forsanga le whionga le minsta, tūlanga i tātou tupe whaanganga po tātou foreign reserves. Ia, ma se tūlanga le leile, mo le ngang whawhitai. Mo mawina pea, whaatupula ia vaenga, lau whionga le whongwhitalai. O te whia whaata ua le vaenga tau la i lea mai tono le tala o tupe. O le tā ua, o le vaenga tau la i alo au mai. Se i ufai tau atua le vaenga lea lau whionga le whongwhitalai. O se sa mo e maua alo na wha vai le atua. Malana nganu. E mawhai o na ausia se tūlanga mausali, saunga le mu, ma manuia mo ona tangata anu uma. Tolu ni vaenga o te fia wha mawhai le vaenga tau la i le lau whionga le whongwhitalai. O le wha vai le atua. O le anga nu. Manuia mo tangata anu uma. O le tūlanga wa o whaatau ai le vaenga tau la i lea lau whionga lea o mai tala o tupe. O loo atangi e manino ai i pūlenga le lei. E tu tusa le manuia mo tangata uma. Whaing whaavai leo le whaasoa lea. Ai mo le ngang whaaftai. Le atangi o le pūlenga good governance. E tu tusa tangata uma. E le whaelonga tangata le whaasoa. E le whaelonga i tū malo. E le whaelonga lana. Tu tusa tangata uma. E le whaasoa e peone tu ina mai tono le tātou tala tupi. Lau whionga no o mai le vaenga i e fio o fo i eisi vaenga o le folsanga. Lau amata mai le minsta o ngā luenga whila o inga mati nai tele. Tūlanga i tātou o wala lau whionga le minsta. Amo ina le ngang whawhitai le neus ngā whono. Tūlanga i le whatinonga o ngā luenga i tātou o wala. Mol mawina le tala whatai o pia e mesi tāpenanga mol tūtotas. E tātou ngā luenga whali lei o tātou o wala i whiwha mawina le ngang whawhitai. E fia manino le nei tu malo lo whionga le whongwhitalai. Lo whionga le minstata wala tu le whionga le whongwhitalai. I le whainga whaavai lea o whainga o access roads. E le ngata lai access roads fo i mo i maota malau. Ia whape fo i lai access roads i patoanga mati nai. O e pe fōringa mai le mele wa e nei o le ua pe ua whapa u mai i whono whaavai. Le whatinonga le ngā luenga lea. E e te tonunga le nei usu ngā whono lau whionga i le whongwhitalai. E tā ua le whamanino mai po whea tonu le ta o to le whenga whaavai o le mele. Ono le te tonunga le nei tu malo. Pe access road, pe main road. Patino ale mele il malo. Ia, o le mele lea lau whionga i le minsta. Te o lātou te whongwhitalai. Fia te whamaninonga o le whenga whaavai o ta oto e nele tātou malo. I le whenga o tātou access roads. O le stūlanga tā ua i le mele lau whionga. E tu loa lava le tūlanga lea e peon ta oto mai fo i le wholesanga le whionga minsta. I le tūlanga lea o kako infrastructure master plan. Fuafuanga fo i lea le tātou malo mo isi e tātou awala e mesi e tātou atina. A mai tau e lau whionga minsta. I le tele o le poloka, e leo toi po ma le tūlanga le poloka o wala i tae au, e mesi ale anga i mai le tala whātai o pia. I le tae au le teime anga i mai leo whenga luenga mo le fwoi whanau le aunga. Ia, o le mea moni ata si vo i lea a whailo ilo le leo le tamau ai, ti tofta avale o maa ingo o tātou o tunu. Ia, ma te loa paule fō le mea lea, i o nisi au ala fō, ni fuafuanga le malo.
e tal tono le sa ye le master plan le o te lo po to ye e fa si le tu lo fiong al minsta fo fonga mo le silima tau sanga sil sila fo ye le vaenga le no me le swa vai ma wina le ngang fa ftai tu langa e pulenga al swa vai na to fa malo te mali iwa tu lai fo ye ve ma officiali ia fa manu tele le tu al vala wina e fie tu le neu sunga fo no lo fionga le tu langa le tanto solar generated power le station ti i tua o le tulanga ta ua le tau fai atu i le mea lea mise le atina ele e te lele fsosoni le mea lea mo tanto el tisi o le tulanga ta ua i le mea lea wai mansanina pe le pawa mfa le ngai nai mo meo tanto pamovai ia o le atina ele o lo te manatua sa tau fai le atina ele ia mai fia manino foi le nei tu malo po feo le plas tulanga wo iai e mise foi le tulanga po i leo tatou solar generated power ia mo tatou station ti tua ia sosoni la le vaenga tasi star sanga le nei tu malo lo fiong o le tulanga le vai le malo lo le o ta o le mele langa le te manatua sa ile vaenga tu pisa fa nganga mo le mele ia tar sanga te lo le fa fonga mai le pulenga mala mala le na lan ta o fit fenga nga luenga le on ne fa pese i fa solo mai nga luenga voi le cross island road fa ta otto mai pai ian fa to fa fa ta sile ta lot si silan ia pele ion fa tino lo le nga luenga nga lala si o mantu pitono il fie ino ni vai mama tulanga le tise fa mo ina le nga fa fa le fiong le pule ia mese tatu fa tonga tise tele lu itaole fa tonga ia mese tulanga i tong fainga tatu afi ia mis fo ile sita i pe o tau swau tu le nem el nei tu malon tu langa wa ye tu langa fo ile tatu green energy initiative si sa fai ia o te lo tele ia o tupe fo il tatu malo invest me ia mis fo io se le ni fo i tatu dona partners tatu partnership so so ni mai fia tu di lo in le nei tu malo tu langa le atina ele o te lo le tali le ia tanto e mese ne vai tau le si ta so o sol o le tau swau ia o tali le mo tanto o le ute manatua ta asi fo ia solar farm si sa va te lo pe lo e pe tot ia male si nei yu por ia fi manino fo ne sunga fo no tu langa o ile le atina o mai le ala o tem lo fiong fa ftai o le fanga solo nga luenga le mai tau mai lo fiong fon ftalai e le te e ale tu malo ni nga luenga ni na tina ni pa wale mental sanga ile tu malo ni fatala no ile tal tonu a manino al ngai mali o mafina ngalo ele to al nga luenga e lango le tu malo ni todo va nga tele ile vai le tu malo ni nga luenga le tau ele tise o le vai ma le saunga le mu ele ngata saunga le mu o si o mang saunga le mu a seta metotino a o saunga le mu o soifua e ta ua tele la le tina ele o le tal sanga la ofiong e fa au fa tala noanga mai tawina fo inga luenga te tele fa pea e fai fo ile a wa i vaenga face approach ele tele fo ia la me ye tupu ne inga luenga tele e ngata fa tala noanga le amatanga ne tu ua lea e tu poi le to e il tel tonunga o le fa solo nga luenga e tu la i pe fa fita uli malu itau mai tu ala lo pe tu ala lo atu le nei tu malo e le fionga le minister e mise tatu mtanga luenga o lo tau la mua le nei fa moe fa au fa tanong le fo e tel ton mai fa mawina le tu langa i counterpart cost o le yel se fulu e mon tupu milion counterpart cost o le provide il tato fainga malo e tu langa fo ile ai compensation mo i lanto e a fia i lanto fanua e mise fo io me to ia compensation tal fia ngai ia pio nei vaenga ia so to ilo fio al minsta si la nei vaenga ia e lango in nei tu malo fa mo le mai una ia fo te le saol le tina e le mo le tina o tanto tunu mai
ia o ngā ele ngata suavai el tisi ia al saunga le mu no o me le la fionga le tūlanga tato whaptonga o ba Samoa Shipping Corporation o ma ua la fionga o leo toi tūla i fo i le tūlanga le i le whaitionga i whamanianga i e mau e whanau i e whewa i ba me se ai pa ai e whewa i le wau polum swai ia i le whatatianga i o meangi o me voi leo le Maritime Labour Convention e se ar company ba ia ba e se company ba ia lo whainga reng tai pela le mele nei le company le au nanga o ba Samoa le ba ia tatu sei le whainga reng fa o le tu alalo lo fionga ele in Minster e le fo fa fita uli le tau sanga ia mele me se i yalo ma fa na ui se wa i ba ia tatu o polum se va ia ma va ia e o tuila o le tu alalo lo fionga Minster pele isi ono sila lo ya o mai tatu sila ia i sa ai fai fa le ia kon karate ona patino ale sa ia le va inga o kon karate terms and conditions te fa fainga renga ia tatu ia lum fa na ia ya na se fautuanga tu alalo fo i lo fionga o mai le lo fionga le Minster wa onga manga nu os moli le ngang fa stai tu langa ile fas ile fatino ino nga luenga ya me se fo ile tu langa i tu lai mai fo i ole te mali i wa nei fa lulunga tanga luenga ya fa manuia le tu al valawina e fa mo vinda le ngang fa stai nei tu malo ile mele u fa nga solo i nei le fa tandonga tu la fo no le pui o mesina matanga tu langa ta u telele ma tasilenga luenga o levon tot ma fata ua ele nei tu malo tu langa le langa i tele fo i mataanga tu langa fa pitono ma tu malo ata ua le una o le atina ele so sani tele il tanto atina ele o tanta fa mai mo me fafo tu langa i tanto sia unga la fionga Minster ia e fa ftaia nei tu malo to le langa vanga le ile to e fai o tanto sia unga o le ta ua le me le va ia nei tu malo lo fionga Minster o le mele le quality assurance o le to tele o ila to tamali i fo i ma to o le tanto tunu e to finga ne o la wa sina o ila to wa loa de to tu le ngal wenga fa fa mai pe o la to tonu ai le patino il mele o le fa il mele o check and balance o ile sia ki le quality o nanga fa mai e una ia fo ile nei tu malo tu langa le langa mai tawina fo ile mato tu malo ta ua tele le me le si lani mai tawina u fa popom ta fa yo ia sia nga ia si lani ia tel tonu wa le fo ia fa funga mai le komisi pule tanga te fenga ben ia tu langa i le nga tele retention o ila to ia tu langa fo i fa manyanga o le tu langa ile mai tawina nei tu malo lo fionga ile me le o ia ia olo ia fa fita uli le mai tawina fo i tono le matou tu malo ile tulanga le ile le lava o fa ia unga ole tel tono le wa ta oto nei ma o umona pasia le tato malo le National Workforce Plan ale komisi puleta tfinga le malo ma tel tono e sosoni le mele e tes le mele ale tulanga le tau fa ia tu lo fionga le Minster o le una ia fo ile whainga whaavai fo ile mo avanoa fo e o ina e o tātou tangata i alwenga whawhaiaonga leo mai tau ina o te lele avanoa i vanga tupe i au allocate mo avanoa scholarship o le fo mau avanoa i fono whaavai e pe o le mele whaatup manato tuailo o fionga Minster si lana ia me se ai vaenga o le stulanga tāua i le mea lea, o le mea hoi lea ia o onga fo ia whaauau. Toi rima minu te sui o lo Samoa? Ia, o whionga le whonwhitalai. O nei vaenga ia, i le tūlanga le, ni tanga luenga wa onga. Ia, lau whionga, no o mai lea i le, o le sa o maua, i nisi o to o mawai. Ia le tūlanga lea i le sa fautua ina tūlanga le le tau o suau ni so soani al tātou malo. Le sa tau e nisi o to o le mele o le fio le. Ia mai lango ina fo i le nei to o le tūlanga lea. Si sila le malo
O le tūlanga langolango ina le nei usunga fono le tūlanga lea o le subsidize le malo le mea lea. Ai aua le aveseina, ili taltonunga, awa o le ito tonu o tupe iu fofua e maua. Ia le levi lea. E lo taltonunga. E iei whaala puputonga le malo e mwhaiona la tō subsidizing le mea lea. Mō le teimi nei. Mō le teimi nei. Se i toi fo il tau sua uilona tau i tūlanga le leisai e. Ia an toi fitu nai. Fo ilea e tau toatu i lau fionga le minister pa fomensi. Le fionga le minister tupi. Le tūlanga lau fionga le minister tupi. O le lewa maua o le la review le tūla fono lea le whaltupe tu tonu. Se sila nea le tūlanga lea anga sala ngafu e nisi o sui o le panmin. Le tūlanga le interest rates ia financial institutions ia. Not the commercial banks. Well, commercial banks le o iei le malosi o le central bank ila lo tūla fono la tu te regulating ia. Ai sila ni. Pe le o le te milol ne o no. Tu e ton wa te lo pau leo le au wala e no o ye le so swani ale malo tão fai foi le set sili e so swani interest rate financial institutions ole o melen minstao business ala manui male ta sia sim tau pole te sia tu loina lo fiong fonstalai e pole ase tu langa o ele review o tanto tu la fono le o citizen by investment. O le tūlanga tu le nei tu malo, o nei tā ua i o tūla fono le lo taltonunga. E attract mai tātou investors mai fafu. O le sa iai, sa ta oto fo i e vaenga nā leona fina ngalo le malo e to e sila le tūla fono le. O le tūlanga tā ua le tūla fono le. Wa o le mo mai so soani fo i faltupe lalang. Tātou budget support. Whai watus wham talanga lau fiong. Ine fiongan minister o lo patino il tanto poloketi o le miliona lau fionga ile fonfitalai mai foi ai le amatanga mai tau mai lango al nei tu malo famoemoni al malo ile tali tonu o le aunga al famoemoni o le atina astu lalo la lau fionga ile minister tar sanga ina le tūlanga ia tangia i whainga whawai. Le uta oto le tūla fono. Ia tangia i whainga whawai. O le sia tūlanga e whautua ina i tūlanga le. O le ua mai tau ina fo i o le la whātū le whāptonga. Tā luenga e patino tonu e le mea lea. Tā ua le mea lea. O le mea lewa e molma uina i tua i fono whawai. E mana o mia le capacity building. Mai te tau a whai o le ua iei le mtanga luenga po le pūlenga la tū te vai le mea lea. Fata ua tūlanga lea. Ia fata ua tūlanga lea. I linta mai se leni e whamtu o tuitua. Ia, ona whai watu leo se whamtalanga la ua fionga i le whomfitalai. Moli le ngang whawhitai, le nei tū malo, ia o le awanoa, ia la ua fionga o te le inofo i lana. Nono wawhitasi fua i lo tū malo. Ia, sio tū malo pe lea vai mongtol, te o wholofa mwhata alofa atu i le paia maolunga si o tātou tu malo. Ai ona mongo te tele se i o nei. Pai o leo whainga luenga le tua. Tala whauto i whaitaulanga i fia i si o tātou tu malo. Tai o e kālesia ma o whainga luenga malolo. A malolo so i fōmanuia whawhitai te tālo. Whawhitai tā puai. Pai e tupu mai e te mali i whale uporu whale tuam tausi. Sa oaum te mai tai malosi anu. Fa malo so i fōmanuia. O pa ia o si o tai tu malo, wale fio alosina, sutu i sa maud whale tolu ma le vaina lepa. Fio matua mausoli, sa le valasi malo ma le toa lalta i a tom foi polu ma le vaina lepa. Fio voi usoli ngafa ma inga sualo ma le toa lalta i sa tangama le nofo i toa inga i a whata. Fio foi il tapunu ma malu le toa lua lalta i le whetau. No foi tu la fale ma lauti na lauri le vai foi fala oto le tu al vai fio le fionga al tua tu fai ono suta ma asim patu fio ainga lalta ila onta no foi tu ainga ya fata opa ia si tai tu malo pa lota vai monga tot e fo mai au vai monga tiavi pa ia tolo mtaut a stai lau fa lalo ma wolunga lau fa e ma lau
tua tuanga. Lea wo toi se el na fall tai tu malo il fono uso sa mo. Ya le ngalo le nei fa lo maulunga. Fa ftai tele. Ia sio tu malo oi. Le vala wina il to fai pule. O le ngal wenga fa au au. Ia ti nai o mai o na liu il to fa ma le moyo le tatu tu malo. Mai sfo yo tamali ina mo i malai. Ile no fall tai tu malo e lango i pol kalame ngal wenga u fa tau to le malo. Mai se le nei pale mene mo le manuela u tele o sa moa tai o le tofi o lo yo to au o le pule fo ile nai o to au fa mo atu mo fa lango atu lau to fa ma leu to fa matua e te fa pale mai e le fangaloina na yuso sa matou tauva lau fitalenga po ala tamai filemon lau fitalenga tua mali tu pola fo ma i lau fionga te o li seu fiti ma lolo tu tele ma lon sa moni leu tau la palapa tama le uso. O fo in fatia o sola ono sa ilinga malo. Manatu au ta longa whanau le tua le mua umoni va. O nei o e tae au. Tu mau tātou nofe alfani ma le ola ftau sia o tātou ainga. Tātou ave yuta e sanga i mai tātou whaitau langa whaatasi i le tua. Tau soa whaatasi le sao si o tātou tu malo. Le whangaloina fo i tamali im tō fai langi le folaunga o e sa mua i malai sa taua sa ina mai le nei tautua e ala il tofi fai pule o le tātou tu malo i fale vai maunga a mata mai le uluai tu tō tasi si o tātou atunu se o mai le nei pa inga mana tua pia ma le ngang whaafitai so i fo tautua sa o tā ua o ia o auna ia ina i o a inga uma mawo au mea mamai sa mua nei matunu i fafu whaafitai tele, whaafitai tatalo, whaafitai lango, whaafitai lau tāpo inga. Ia, lau whionga le whongfitalai, fo i sinai futu. Seu whanua le sao le nei tu malo, lea fo i se le whonga, stu fo i seanga o le tau tamali, il whaafonga le nei palemene, a meise tāpo inga Samoa. Ia, e matu atu i nā, lofto i whaafo i meise vai, mātou toi upu. Manuia le tāpo inga leo mamalo le malo, sui o le fono su tofia. Manuia lau fionga le whongfitalai ma lau sui. Manuia le tue lau fionga le palemia ma lau kapineta. Whaafoe ina o le saa Samoa. Foi lau fionga ele. Taitai o le tuangai, sui taitai, sui malu umo le tua le mat. Ia, manuia foi le fionga le sao whaapitu. Ia, sui tu to tasi, to e titi. Ia, e malu los. Manuia le tāpo inga le whamsionsit, presidente Whamsinonga whanum swaf. Senga o whamsino, nuia lau sunga le whenau tusi al fono, mai se sa whainga whaurulunga, tanga luenga whaatonga o le tātou malo. Ia le tāpo inga talo lau whengalonga tofi le tua, mai se le tāpo inga sa moa i ona i tu e fia, tafa e fia lo whaafonga tāpo e mai. Swafa le ta maa le alo ma le ngang pa ia, so i fua manuia le fono.